15 IR Mahila Battalion Baptist Church te sob ke aro welcome kuri ase. Coronavirus COVID-19 nimite moi khan bishi din church lockdown thakishe. Hoile bi, itia state government pra worship place open kuri dia nisina, from tomorrow, 5th July, moi khan church service shuru kuri ase. Itu nimite sob ke welcome kuri ase. Church te ahibo nimite apni khan kiba mon tension nalobi, sob moi khan precaution loi kena ase. Hand sanitizer khan arrange kuri rakhi ase, social distance khan maintain kuri kena rakhi ase. Ahibi, moi khan church ekbar sai jabo. Church preparation kuri kena working party khan sob sanitize kuri kena, mopping kuri kena, sopha kuri kena ase. Church tu pura sanitize kuri kena, itia believers khan ahibo paria laga ready kuri kena ase. Moi khan state government pra moi khan ke direction dia nisina SOP maintain kuri kena social distance ekbar sai sabo pare. Bench khan bi distance enaka, enaka aro kuri kena distance rakhi ase. Working party pra ekdom mon di kena tai khan khushi kuri kena sopha kuri kena biswasi manu ahi kena aram pra freely worship kuribo nimite ready kuri ase. Age te moi khan aro ekbar jai sabo. Worship team khan.